Your boy is nice, bro. Just Microsoft. Ca jek, ca jek. A bok wek kɛɛl ŋa, a bok mɛ ŋa. Wek kɛn kan ɛ dee ŋa. Sykop. Sykop divided. Uses of the grow. Ba nɛk ni. Hi. Hi. Tede. Tede ma, my classmate. My classmate. Tede. Tede. Mal galo. Wede. Wede galo. Jɛn tede. Kɔn tede. Ma kä mɛ jil kɛ uniform mɛ ci kɛnyɛ thiaŋ. Ma jɛn ben dul dɔr ma da ma cɛ bɛ rɛn yɛ kuɛn ma cɛ biɛ karɔ rɛ bɛ. Nu nan cäŋ kuan kɛn i̱ cäŋ. Kam ni. Bä kolo mi. Ci path la raŋ di kä grade 8. Grade 8. Tamɛ ta̱a̱ kɛ 85. Ci kɛ. Mɛn ta̱a̱ 7. Ai, ai. Ɔ kä grade 9 ci path la di? Grade 9. Ci path la 1. Ci path la 1. Ani ti kɔn kä ca cin kɛl. Ani ti kɔn kɛl. Kä ci wuni kɛ exercise. Cä la wä kuɛn tɛ cä la wä path wi̱i̱dɛ kä lo̱k kɛn wä wä kɛn wi̱i̱. Ɔ wä kuɛn ji̱n exercise, wuni kuɛn tɛ ti bok. Ma kuɛn di̱t, ala kuɛn di̱t ma. Jiäkä la tha̱a̱ŋ nath la dee ran yɔ̱ŋ bä. Wä, yɔ̱ŋ na wä, ci mi te kä ŋiɛth wä la thok. Ok, a ji̱ lat a kɛl a guɔth. Ba dɔ̱ŋ ti lɔcdun wä ni, tɛn wä dee lat. Ala ji̱n. Ala gɔ̱r ni mɔni, ɛn ti kɔn thiak cin kɛl ci jɛn. But gɔ̱r ni mi ci yuth piny. Bi mi jiɛk bi liŋ. Kam ɛn mɔni. Yɛ ŋu kɔrɔm ni yin yɛn ɛ blackboard, ŋu ti kɔn rum. No. Yɛn gɔ̱r palkɛ ni la palkɛ ni tha̱a̱ŋdɛ. Yɛn cuar lɛ la yɛn cuar di kuän la rɛɛt ran ni duɔ̱ɔ̱r ran. Tha̱a̱ŋ mi cia päl kua math. Kua math. Cual te tha̱a̱ŋ mi päl. No, no, cu kɔn bi jak wec. But ala mi wi̱i̱ wee lɛl rɔl wee la do̱r cua jek bi teacher wä thiec ana i̱ ŋa dee answer bu gɔm ni rɔl däma. Baŋ guac thin. Thi rɔl däma. Be careful. Thi rɔl. Ci kɔn.